Ƀing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai kơmơi mơđung brơi tơlơi rĭm čô kơ ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi hmâo mơnuih čăt đĕč ngao. Laih tơpul mă bruă ñu iâu đấu tranh vì công lý. Yua anŭn anai nhóm Người Thượng vì công lý anŭn lĕ tơ ñu hmâo mŭt tơpul lu kơ tơpul hăng thâo khăp kơ mơnuih jing gah. Anŭn tơlơi mơi mơdah anai lĕ abih bang bruă ană ƀôn sang kơdrăp sum ao čut. Laih dơ̆ng lu mơta ñu pơmŭt pơdih lĕ jing arăng thâo krăn kơ abih bang bruă. Tui Y Quynh Bun Dap ră anai lĕ ta ƀuh arăng tŭ yam jư tơ ñu ƀơi anih trại ADC Thái Lan. Anŭn arăng pơčah thoi ñu dơ̆ng lĕ pă mơ̆ng lơ 1, blan 1 thŭn 2025 kah, arăng thâo pia đuaĭ kơ ñu. Yua ta pơmĭn lăng, yua hơget lĕ, sui thŭn laih, sui laih, arăng tŭ yư, blan anai pơčah blan dih, blan dih pơčah blan dih. Jing tơlơi anai lĕ tơbiă mơ̆ng kơ Yuan. Ơ, tai hrơi kiăng yam kơ ñu. Anŭn anai hmâo pul mă bruă tổ chức nhân quyền lĕ, iâu mă bruă hăng chính phủ Thái, pô thủ tướng phrâo anai. Kơ đa yă bruă laih dơ̆ng ñu lĕ ƀôn krưng, kơ tơlơi anai lĕ mơi hmâo pia klĕ ôh, mơi mă krư̆ ñu, laih yam jư ñu kiăng tơlơi phiăn luật kơ Thái. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh tơlơi anai, anŭn mơ̆ng anai kơmơi kiăng mơdah brơi ih hmâo rup laih video, hăng tơlơi ană ƀôn sang, Yuan, laih wơ̆t Jrai ta mơ̆n, kơ tơlơi dŏ čăt ngao. Ur krao, laih dơ̆ng ñu iâu biểu tình của nhóm Người Thượng vì công lý. Đợi sini. Yua anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă mơnit kơ tơlơi video anai mĕt wa. Hoài Phương và Nam Hương xin kính chào quý vị khán giả của đài truyền hình SBTN. Anai. Anai kơdrăp arăng mơñam, kêu gọi cộng đồng kơ lĕ kiăng thâo djru nhóm Người Thượng vì công lý anai. Laih dơ̆ng Ông Y Quynh Bdap là một người tị nạn đang bị nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam yêu cầu chính phủ Thái Lan bắt giữ và dẫn độ về Việt Nam, khiến nhiều người lo ngại cho tính mạng của ông, đặc biệt là những người trẻ đang tranh đấu cho tự do và công bằng. Vào ngày 17 và 18 tháng 11 năm 2024, một số thành viên của nhóm Người Thượng vì Công lý từ các tiểu bang khác đã cùng đến Sydney để tổ chức gây quỹ và biểu tình trước hai tòa lãnh sự Thái Lan và Việt Nam để phản đối việc dẫn độ nhà đấu tranh Y Quynh Bdap. Hôm nay là một buổi rất là quan trọng mà tôi muốn đến đây để ủng hộ cho những người Thượng refugee đang ở Thái Lan và họ đang rất cần sự support của chúng ta và tạo ra một cộng đồng mạnh hơn, strong hơn cho cái community ở Sydney cũng như là ở Australia. Thứ hai là ủng hộ cho, support cho những cái người nhà hoạt động của Human Rights and Indigenous Rights in Việt Nam là của Mr. Y Quynh. Yeah, anh Y Quynh là một người hoạt động rất là sôi nổi và khi mà anh Y Quynh push him quay trở về Việt Nam thì là một điều rất là nguy hiểm cho anh ấy. Và tôi hy vọng ngày hôm nay là một ngày mà chúng ta làm nên một điều đặc biệt, làm nên một sự khác biệt. Yeah. Tạo nên một cái sự stronger hơn và chắc chắn hơn. Yep. Mục đích của hôm nay là gây quỹ cho trẻ em nghèo người miền núi, đồng thời cũng lên tiếng cho nhà cầm quyền Thái Lan hãy trả tự do cho anh Y Quynh Bdap, để không về Việt Nam sẽ bị nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam tra tấn và đàn áp. Và qua đây cũng lên tiếng cho người dân miền núi được tự do, không bị đàn áp tôn giáo. Tôi tên là Thái Viết Thịnh, tôi từ Queensland xuống Sydney để kêu gọi mọi người ủng hộ quỹ giúp đỡ trẻ em miền núi cũng như bảo vệ công lý và hòa bình cho người Thượng. Freedom for Y Quynh! Freedom for Y Quynh! Freedom, freedom, freedom! Bdap, co-founder Montana Stand for Justice. Xin chào quý khán giả. Tôi đứng đây đại diện cho Người Thượng vì Công lý Úc Châu. Chúng tôi đến từ nhiều tiểu bang khác nhau trên toàn nước Úc. Hôm nay chúng tôi đến biểu tình trước Đại sứ quán Việt Nam tại Sydney, Úc Châu. Chúng tôi đến đây để kêu gọi chính quyền Thái Lan thả tự do cho nhà hoạt động vì nhân quyền Y Quynh Bdap. Tôi là một nhà hoạt động nhân quyền. Tôi đại diện cho giới trẻ hoạt động vì nhân quyền và tôi kêu gọi chính phủ Thái Lan cũng như chính phủ Việt Nam tôn trọng sự tự do tôn giáo và nhân quyền cho mọi người. Thank you. Xin kính chào quý khán giả, tôi tên là Thùy Tăng, tôi đến từ tiểu bang Tây Úc. Hôm nay tôi bay từ Tây Úc qua Sydney để biểu tình cho anh Y Quynh Bđăp, và tôi kính mong chính quyền Thái Lan hãy thả tự do cho anh Y Quynh Bđăp. Tôi là Hồng Hoa, tôi hiện đang ở Sydney. Hôm nay tôi tham gia cuộc xuống đường của nhóm MSGJ, Người Thượng vì Công lý. Lý do tôi tham gia nhóm này vì tôi cảm thấy lo lắng cho an nguy của ông Y Quynh Bđăp. Hiện nay ông Y Quynh Bđăp đang bị chính quyền Thái Lan giam giữ và chuẩn bị dẫn độ về cho chính quyền Việt Nam. Và với tình hình này, nếu ông Y Quynh Bđăp bị chính quyền Thái Lan dẫn độ về Việt Nam thì chắc chắn tính mạng của ông sẽ bị gặp nguy hiểm. Vì ai cũng biết với sự tàn ác của chính quyền Thái Lan, của Cộng sản, cái tàn ác của chính quyền Cộng sản Việt Nam, thì ông Y Quynh về sẽ bị đàn áp, sẽ bị áp bức trong tù và sẽ bị những cái phiên tòa bất công cho ông Y Quynh. Vì vậy, chúng tôi tham gia cuộc biểu tình xuống đường này nhằm mục đích lên tiếng để lên tiếng cho ông Y Quynh Bđăp, nhằm mục đích để cho chính quyền Thái Lan không dẫn độ ông về Việt Nam. Và cũng thêm một lý do là chúng tôi muốn đóng góp tiếng nói của mình đến các tổ chức nhân quyền trên thế giới để mong các tổ chức nhân quyền trên thế giới sẽ can thiệp để cho chính quyền Thái Lan giúp đỡ cho ông Y Quynh qua bước thứ ba và không bị dẫn độ về Việt Nam. Đó là lý do chúng tôi có mặt ở trong cuộc xuống đường ngày hôm nay. Kính chào quý khán giả. Thì em là tên Bá Nguyễn ở Perth, tiểu bang Perth ạ. Thì hôm nay tụi em bay qua Sydney để tới lãnh sự quán Việt Nam để nói lên cái chính phủ Việt Nam với chính phủ Thái Lan đang liên kết với nhau để bắt anh Huỳnh Y Kđăp ạ, rồi để đưa anh ấy về Việt Nam. Cho nên thì tụi em cũng muốn đến đây để bày tỏ cái lòng để không cho mang anh ấy về Việt Nam. Xin cảm ơn. Tôi là Thái Viết Thịnh. Tôi đến từ Brisbane. Tơl anŭn mơ̆n ƀă ah, ayŏng adơi plơi pla khăp jing hăng tơlơi mơdah anai kơmơi brơi ih lăng kơ tơlơi video anai, ră anai ră tơ̆ng mĭn mơ̆. Yua ñu mơi, abih bang ană ƀôn sang ta lĕ anŭn. Tơdang ta, ta ƀu djru ôh. Pơ mơnuih tuai lĕ ñu ƀu thâo ta ôh. Tui ƀing Yuan ñu ƀu thâo ta ôh, Mi ñu ƀu krăn ta ôh. Yua hơget lĕ? Ñu nao pơkơdơ̆ng brơi, nao ur brơi. Anŭn yơh. Pơ ta lĕ hiư̆m pă, dŭm păn dŭm pơpô, ană ayŏng adơi plơi pla Dêga ta lĕ ƀu thâo lăng brơi ôh. Tơm lăng tui anai hiăp tui ta ƀuh kơ ƀuh mục sư Hin anai. Laih dơ̆ng ƀing dua čô tơ ñu. Anai pơhiăp brơi ƀơi đài RFA, ƀơi đài Á Châu Tự Do. Dua anai yơh. Pơ anai kơ ur pơkơdơ̆ng brơi tui ƀing Yuan anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh ayŏng adơi plơi pla. Anŭn tơlơi anai tơ kâo tŭ tia kâo pô lĕ lơ tia wơ̆t ană ƀôn sang Dêga ta hiư̆m pă lĕ mĭn ta, tơlơi krŭ kơ ta. Ruă ruê tơlơi ta, ruă ruê ta hăng tơlơi đaŏ. Ta ruă ruê ta hăng tơlơi krŭ, tơlơi ta ruă ruê ta hăng tơlơi gum gôp. Samơ̆ tơlơi gum gôp anai hiư̆m pă, brơi ta pơñen kơ lĕ. Thâo laih tui Y Quynh Bđăp, ñu mă bruă gah pul Yuan đấu tranh vì công lý. Bruă ñu lĕ jrŏ ñu, samơ̆ tơlơi truh ăt ană Dêga ta mơ̆n. Anŭn yơh. Yua tơ anŭn yơh kơmơi grăp mơnit mông mơi tơ pơñen, mơi tơ dlăp dlăng. Tơlơi khăp, tơlơi krŭ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ tơ čar Mi. Yua ñu mơi. Hơčâo Y Quynh Bđăp anai ta ƀu thâo nao pơkơdơ̆ng nao ur ôh. Tui biă mă ñu mơi hŏ. Tơdah kơnuk kơna Thái, tơdah kơnuk kơna Yuan tlĕ dŏ mă tui Thái Văn Đường. Mơi có quyền mơi nao ur. Mơi nao ur ƀơi mơi ur, mơi nao ur mơi čă ur čar Thái ôh. Mơi nao ur ƀơi trụ sở UN. Kiăng kơ UN mă bruă laih dơ̆ng hăng kơnuk kơna Yuan. Laih dơ̆ng ră anai hiư̆m pă, kơnuk kơna Thái yơh mă, mơi dŏ čar ñu, mơi ƀu hmâo tơlơi găl nao ur. Tơdah mơi nao găl nao ur lĕ tơlơi anŭn ƀu hmâo pha rĕ pơkơdơ̆ng hăng tơlơi pơhiăp Thái. Anai tơlơi nao ur anai lĕ kơnơ̆ng ƀing ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Mi dih, tui ƀing Yuan ngă anai ƀu yơh. Ñu nao ur trụ sở tổng lãnh sự Việt Nam và tổng lãnh sự Thái Lan. Kiăng pia kơ lĕ Y Quynh Bđăp. Yua anŭn ñu hmâo tơlơi găl. Yua anŭn tơlơi tŭm klum lĕ abih bang bruă mơi dŏ dlăng tơlơi pơhiăp mơnuih ayŏng adơi Dêga ta lĕ kơnơ̆ng thâo hiăp mpah đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Bruă ngă ƀu hmâo ôh. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi đaŏ lĕ, Ơi Adai ñu kiăng bruă mă, ñu ƀu kiăng ôh bah. Yuan ñu lĕ đức tin và hành động, tơlơi đaŏ hmâo bruă mă. Tơdah ih sa đaŏ đôč, ih hmâo bruă mă ih sĭ thâo hơdip, anai yơh. Anŭn tơlơi khăp kơ ta ră anai kar kaĭ mơ̆n. Ƀu djơ̆ ih hmâo prăk, hmâo mơ̆ hŏ ih khăp kơ arăng, ih khăp tơlơi ih djru. Tơlơi pơkơdơ̆ng nao dŏng brơi, nao pơhiăp brơi, amăng thế giới anai thâo. Anŭn mĕt wa, yua tơlơi anŭn lah. Anŭn kâo ƀuh ră anai lĕ kâo dŏ pơmĭn ană ƀôn sang Dega ta lĕ anŭn tơlơi pơhiăp đôč. Huĭ kơ djai, huĭ kơ kơnap, huĭ rơngiă hrơi, huĭ rơluč prăk. Ƀing sinh viên đại học anai, ƀing thŭn tha, ƀing ñu ur krao gah anih Sydney, Úc Châu. Laih dơ̆ng ta anih Canada, hmâo mơ̆ ur, tui yơh. Čar Mi hmâo mơ̆ ur, ƀing Yuan sa lu čar. Mơ̆ ur. Pơ anai črê la tŭm păn tŭm pô kơ mơnuih pơ ñu nao. Anŭn hmâo ayŏng adơi plơi pla anai ñu ƀing bình luận mơ̆n anŭn kâo pơhiăp lĕ anŭn ur pơ kơ Kur anŭn kâo hmâo. Ñu lĕ ih ƀu thâo hluh ôh ñu. Anŭn tơjơ̆ yơh ƀing ih bình luận kơ kâo ih lĕ ƀu thâo hluh ôh. Samơ̆ kâo brơi ih pơmĭn, ih dŏ čar Mi lĕ ih khŏm hrăm tơlơi luật Mi kơ ih thâo. Luật Mi lĕ, ñu ƀu djơ̆ gum pô dih gum pô anai ôh, tơlơi luật Mi lĕ, ih mơ̆ng ƀơi, ih rơpa, ih huă, ih pô, ih trơi. Ƀu djơ̆ sang anŏ ih rơpa anŭn, ih brơi, ih pă. Ih pô ƀơ̆ng huă brơi ñu găl mơ̆. Ih pô rơpa, ih huă, ih pô yơh. Anŭn yơh tơlơi ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ, bơni abih bang kơ bơni ƀôn sang, mơčih tơlơi anŭn tơlơi yet lĕ, bơni abih bang.